Kardom, Pinyata pa birta long penele sami raniti mungpi. Lapen nona joikta birtang ton pen. Dhansari constituency ke parlo upper dilaji sikari timung arong amikar G10 ronghang lapen moromi singnar piasopi jilibon ronghang pi arta ningkan hinira achitim. Ningkan isi so selo hard akiso kachelong ajok kiso kachelang jia phan CM Dr. Tuliram ronghang aphan kerap kachuhang. Labangso kiso pua birta long pen upper dilaji KSA branch committee himpen surikret trokatangka kerap pajerdang. Kiso kelang damatum lake KSA dihenrimbang Rajesh Timung Dun Meipu Rasronghang Bharat Timung lapen Dipu District Committee pachatang chunbang S Winson Timung atum chetongdun Alang lituma hin pentame KA Sialong keting atum pencenglok Karbi Solang do aratame kachrabdun vekchia phat chening ripon Jilibon ronghang pi alang itu mahemasor penta bangsua kiso kacilang japan nang rabdun vek thapusi keting atoma phan chening ripon thu Kirabdun japan la abel kedo account number lake 3953850904 IFC code SBIN 00141180 Henlon Date pialong BJP astong atum ingdeng plikya prahini stong amahang ke thekarni katalona long pachitong dunsi Starupothar constituency long 4000 right wing atumta 4000 langteng aklama long katalon tu nabirta perangke Bisnu letepen card news asa hemalo birta nang pale Adabapor BJP astong alama pangchar dunsi puthot BJP long ke claim kalitang atuma phan kachike mojamek padupon Pinyamaya long Starupothar constituency arlo BJP asong kapangtang jiaphan chethan chimumpon lasonsi BJP aphan ke kroi adata tum chetong dunsi me sen pen me pachumpon dakili tum bharat ate long ta parliament long rajya sabha lok sabha long kali tum la kyong ne la penke la bangsu non het kidama election la MLA election state long dolo state long pen Goa punon Uttarakhand punon UP punon Manipur punon aku BJP jai bulalo asi dono tu mini super pinang ne BJP party ke lage non kiwang jilang tahayalan aku kiwang jilang tahayalan non het kidam tang election state long pe state BJP hai delo lasi ini cepat nang po ini cikhedu nang po la bangso party ke jadi tum aphan jadi tum kireng dia aphan itu kila kireng dia aphan si la bangso party bangke nang ki amang cepat ke gino asidon tum jadi tum kado beta ini ginang ne kasi kado gawe pini jadi mungkin ke ini amang ki thega kardong pajib si nilam thilan si kan karu kardong Laka ke thom Chintong MSC constituency ke parlo Rongjang Phong BJP mandal committee pen ingding plikya prahini Bharatiya Janata Party astong amhang ki thekarni katalon tu nabirta phirangki pirata ne pe birta nang pale Chintong BJP mandala meipu Joy Singh Bongrung lapen Rasing ingti mandala chun bangatum pen song alama ingthur pono Local MSC mate IM Prode Prongpi lapen si imhansi atum chetong dosi mesen pen jamek pechun pono Labang sopit IM Prode Prongpi lapen si imhansi atum pen BJP asong kapagdang Japan chethan chimupon La sopit Prime Minister Narendra Modi pen ada porphai kepen man ki bat ajamek tame arju ponlo BJP amhang ke the labang somai kacari pomai ini tu kajung hawan bondol presiden akai bondol masango the langsung data si alam ni long kacarap tu general secretary Rasing ti office secretary Nancy Rongpak Shokti Kendro dan Ajit Tongdun kita gitu WDC chairman dan itu ngapai go baik itu ngapai kime ini tu BJP klaim rap langsung se BJP asong bawa parti pantang nanpu alih mata ini tu ngapai si non se dah itu mau nak kita
alang di pandan jadi akhirnya bilo. Pini lalu ini tum kado ka beta cini hur ade BJP ke isi thed dunga party. Rasa pini Bharat angka along tinta. Mulai ini tuma presiden kosong taksi local committee pen cenglo ha state central committee lo unta langsung se pini ke foundation BJP foundation dei posi jong pode glo asi bini la so BJP amang the akardom abang putin ka che tong dom ala phantan ni baji ri glo kardom to lalo la si BJP amang the ba foundation de alam nang ke ili tum je thang nam ji pule do Jintong along madua bang pule party tiket hang tame party he janang bong te sorsa nang ne pusi BJP Jintong mandara mepu Joy Singh Bongrompen ning jepo non malam so paraphan birtamo ington iksnang আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্জ জুচ বাই দি ৱে তো কমলাটো খাইছিলি না আনাৰ ৰসটো পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰ ৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্জ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ কাঞ্জ জুচ খাওক জীৱনৰ মজা লওক কাঞ্জ জুচ Dihena mopit puthot birta long wangthulo All Party Hears Leaders Conference mate APHRC asong Duar Amla constituency kaparlo Duloni PS angkangalong makeup itupona birta kat news sayamalo birta nang pali Jasamet pet bangso makeup itupon laki non ke bangji Karbianglong Autonomous Council along MSC ang hoy kilika hut Duar Amla constituency along APHRC asong kachipahai chia phansi jesik sedang ponoposi birta rebdunlong APHRC pahai nang ma APHRC pahai nang ma Kabiri chulong left Kabiri chulong left Rongasa long left Rongasa aja kong pangkang nang ma Rongasa aja kong pangkang nang Lalu pini ya son ame ke nilutum duaram lang kangge bipik lo lapen along tin kedam senilutum ang heke celong lo lapen non apor ratum kar ibang alahen lo non bangke ru samson singing ti akimang ating pensi jasemer ratum nang ari dun lo athema dak sik schedule area ladak inglong so khai tum detsi tirthia our side dak longchot nangi pu ratum da non bangke akimang chini lo lapen non jasemer pet la BJP atum han ke kroi kriya thebang lalo latum phurun latum rat phan karbiang lo rat phan ka chenek lapen longri kep keche so phan ka choyor det lason thak thaksi lapu risimasong kyo tum phan risimasong kyo tum phan jasemet pet CM turam rong hang BJP atum chongthui det lo lapen laso joine lapen ason kisung karbiang lo rat phan e pachar si proof laso joine jasemet pet BJP phan kroi klelo lapen kongres alam che thang lo blodang ke kongres asong ben gelake karbiang long rat phan lana ning kan tharvi ki thor ke pachu ong karbiang long rat phan asu pas rem lab lo lasen non bangke latum phan ke kameli hektik asong buse rat atum penang anatum ningjelo kongres asong phan ke lapen ASDC asong bang la puhen lo ASDC asong bangke rem loilo ko bang se jasemet lam thege baklang rem loilo lasen non ke bang ji alanga election bangke puthak thak regional party ili tum non jasemet ke thurmi lapen dak rak ke tu ke ong regional party long se chera po se ong dung ASDC asong ja tumta jasemet APHRC long wang bom lo lasi ke haji bang ni tum ning che thepik lo lapen ke dak duaram la long ke klem dam bang ke ningarong pik lo lapen ong dung aratum kache thang chimung bang ke ning thek long klang sai dilo Meya long aluhiaman pen APHRC Center Committee Lijang Habe ingti Duar Amla CC Mepu long kitimung Dun Mepu Samson ingti Rap Chunbang Saiten Tiso Youth GS Jang Phangcho Lumta Tiso Rong thom rong asa lapen ong dung duloni PS araratom chetong dunsi mesen pen me pachun po Pini Aam Admi Party amen dipu mate Karbiang long men nangke klang hampen ke kapre ratarias tong atung amek manghuprong ason long
Delhi lapen Punjab along Aam Aadmi Party a sarkar nang kidopen ke Assam along rialong Bangsua Party nang ingdang bom tanglong. Lasong si Karbi Anglong alota Aam Aadmi Party nang ingdang bom long. Isiapor Karbi Anglong along BJP Party avesita men Congress pen BJP chepharlo lap ajoksi bini BJP a sarkar kedo. Lasi non akole Aam Aadmi Party ave pusita men non BJP kedo bomahut Aam Aadmi Party chepharlo lap amat Aam Aadmi Party sarkar nang dokok sita manghumi me alam avedet jipusi cherok rokatum chethandrin tilo. Pinia dapat biar tabang ke lapansi kantong iklong.